Bon tardi. Awe merdia a tuma lugar un asina yama regiezitting den apelacion di casonan penal contra ex minister di Labor, señor Paul Croes, su casá y otro cuatro sospechosonan. E ex minister a wordo condena den prome instancia na februari 2019 pa un castigo di 4 aña di prison pa corupcion, labamento di placa, mal uso di funcion, dunamento ilegal di trabou y participacion na un organisacion criminal. E caso aki, conoci bou di nomber IBIS, a start na maart 2017, cu 13 huiszoeking. E caso IBIS a wordo treci den apelacion na fin di aña 2019, pero a wordo posponi algun biaha debi particularmente na situacion di COVID-19 y riba peticion di defensa di señor Paul Croes. Den regiezitting di awe merdia, defensa a trece su deseo padilanti pa loke ta trata e investigacion cu nan kier pa wordo haci ainda. E asina yama e onderzoekswensen. Corte di Apelacion lo dicidi riba e peticion aki ariba 23 di februari proximo. Un biaha cu Corte di Apelacion a tuma decision riba e peticion aki y e peticion aki wordo ehecuta, e caso ta por wordo trata den su contenido. E caso aki, Corte di Apelacion a pone pa wordo trata na september proximo, esta di aña aki.